Incwadi yabaseRoma isahluko sesi-4 iyafundeka. Yintoni na ngoko esiya kuthi uAbram ubawo wethu ufumene yona ngokwasenyameni? Kuba uAbram ukuba wagwetyelwa ngokwasemisebenzini, anganeqhayiya, akanalo ke phambi kukaThixo. Kuba sithini na ke isibhalo? Sithi ke wakholwa uAbram kuThixo kwaza oko kwabalelwa kuye ebulungisweni. Ke kaloku kulowo usebenzayo umvuzo awubalelwa ngokwaselubabalweni, ubalelwa ngokwasebangweni. Ke kaloku ongasebenziyo uthi akholwe kuye omgwebelayo, lowo ungahloneli Thixo. Ukholo lwakhe lubalelwa ebulungisweni. Kwanjengokuba noDavide eluncoma uyolo lwalo mntu, uThixo ambalele ebulungisweni kungekho misebenzi, esithi, "Banoyolo abazigqitho zixolileyo, abanezono zigutyungelweyo." Inoyolo indoda iyakuthi inkosi ingakhe ibalele sono kuyo. Olu luyolo ngoko lunconywayo, lololwabo balukayo bodwa na? Asilulo olwabo bangalukiyo nabo na? Kuba sithi kuAbram ukholo lwabalelwa ebulungisweni. Lwathini na ke ngoko ukubalelwa kuye? Esekwalukeni, engakhuko ukwaluko kusini na? Engekhona ekwalukeni, ekuwo ukwaluka. Waza wamkela umqondiso wolwaluko, waba litywina lokuqinisa ubulungisa bokholo ebenalo esekwalukeni, uba abe nguyise wabo bakholwayo besengakokwasebalukweni, ukuze ubulungisa bubalelwe nakubo ngokuthi abe nguyise wabalukileyo, abanganele ukuba ngabalukileyo nje kodwa, abathi phezu koko bahambe emkhondweni wokholo lobawo wethu uAbraham ebenalo esekwalukeni. Kuba ukumbeka ngedinga uAbram nokuba yimbewu yakhe lokuba yindlalifa yalo ihlabathi, bekungengamthetho, bekungengabulungisa bokholo, kuba abo basemthethweni ukuba ngabo iindlalifa, ukholo lwangaba lwenziwe into engento, nedinga lingaba liphuthisiwe, kuba umthetho usebenza ingqimbo. Ke apho kungekho mthetho akukho sigqitho. Ngenxa yoko ilifa labaselukholweni ukuze libe ngobabalo, ukuze idinga liqiniseke kuyo yonke imbewu, lingabi ngokwasemthethweni yodwa, libe ngokwaselukholweni lukaAbraham ongubawo wethu sonke, njengoko kubhaliwe kwathiwa, "Ndikumisele ukuba ube nguyise weentlanga ezininzi," phambi koThixo owakholwayo kuye, obadlisa ubomi abafileyo, azibize izinto ezikhoyo zingezikho, owakholwayo ngethemba, kungekho ngethemba eli, ukuze abe nguyise weentlanga ezininzi, ngokoko kwathethwayo, "Iya kuba njalo imbewu yakho," wathi, engebuthathaka nje ngokholo, akondela emzimbeni wakhe, ebeselufile, umayela ekhulwini leminyaka ezelwe, kwangokufa kwesizalo sikaSara, owathi, ngokusingisele kwidinga likaThixo akathandabuza ngokungakholwa, wesuka womelela ngokholo, wazukisa uThixo, eqinisekile ukuba oko akumise ngedinga unako ukukwenza. Kungoko kwabalelwa elubulungisweni kuye. Ke kaloku ukuba kwabalelwa kuye, akubhalwanga ngenxa yakhe yedwa, kwabhalwa ngenxa yethu thina kwakuza kubalelwa kuthi, thina ukholo lwakuba amvusayo ekuYesu Kristu iNkosi yethu kwelabafileyo, wamnikela ngenxa yeziphoso zethu, waza abuya wavuswa ngenxa yokugwetyelwa kwethu.